Kogu maailma toidust raisatakse või jääb kasutamata tervelt kolmandik. Eestis visatakse peredes keskmiselt ära 60 kilogrammi toitu. Toidujäätmed on halvad või kurjast päris mitmel põhjusel. Kui me räägime keskkonnast, siis toidujäätmetega kaasnevad väga tõsised keskkonnamõjud. Kas või kasvuhoonegaaside heide, kulutame energiat, vett, väetiseid, põllumaad. Aga lisaks toidujäätmed on tegelikult ka suur majanduslik kahju. Kui me raiskame toitu, me viskame piltlikult öeldes raha otse prügikasti. Ja samuti toidujäätmed on väga ebaeetilised. Et meil on nii Eestis kui maailmas laiemalt puuduskannatavat isikute arv kasvamas. Solgi majanduses on kõige tähtsam see, et vältida jäätmete tekkimist. Kui aga jäätmed tekivad, siis tuleb need vähemasti sorteerida. Üheks väga suureks probleemiks on see, et sega olme jäätmetesse visatakse ka biolagunevad jäätmed. No ma ei räägi sellest, et siin väga paljud pakendid on sees. Aga no võtame siit esimese juhusliku. No kohe on näha. Banaanikoored, mis peaksid olema biojäätmetes, on pandud siia sega olme jäätmete sekka. Siin on üht-teist veel näha mingid leivakontsud ja kõik see peaks olema ju sorteeritud. Eestis kokku läheb toitu raisku 34 000 tonni. Rahaliselt tähendab see, et eestlased viskavad aastas ära ligi 100 miljonit eurot. Kõige rohkem toitu raisatakse ikkagi kodumajapidamistes. Kodumajapidamistes äärmiselt oluline selline etteplaneerimine, et kodus vaadata, millised toiduained on juba olemas, mida oleks siis vaja juurde osta, selline ostunimekirja tegemine ja planeerimine, ka näiteks menüüde planeerimine. Ja kas igasuguste olemasolevate toiduainete ja võib-olla ka juba valmistoidu uuesti ära kasutamine. Viimati uuriti toidujäätmeid ja toidu kadu Eestis põhjalikumalt aastal 2015.